Est sempri unu prexeri a si stentai a su barri cun d'una truma de amigus in una 'iddixedda de s'entroterra sardu. S'arrexonat de una surra 'e chistionis, s'arrespirat aria de amighèntzia e comente si stentai in domu cosa pròpria. Ma chi funt duas de chitzi e t'abetat unu viàgiu de centuetrintaduus chilòmetrus po contoniai a domu, chi ses a dolor'e conca lègiu, chi òdias birra, binu, mirtu e dònnia sostàntzia arcòlica, chi no connoscis a nemus de cussus chi tenis a ingìriu, antzis, a nai sa beridadi funt fintzas e pagu geniosus, poi abòxinant, sighint a ti cumbidai a marolla, calechisiat chistioni acabat cun bessidas bambas chi suspint de sessu, e poi, innui sa bomba nci ses acabau, chini est custa genti e prus che totu ita ddui fatzu 'eu innoi? Dònnia annu, una surra 'e stràngius in bisita a is biddixeddas de Sardigna abarrant cassaus de is GOM, grupus de ospitalidadi a marolla. Dònnia annu custas pòboras ànimas s'agatant chentze ddu 'olli custringias a ascurtai sciollòrius, chistioni chentze conca ne peis, a bufai sustàntzias arcòlicas, a arriri po bessidas bambas, a donai sceras privadas a genti chi non scint. In prus, s'otanta po centu de is chi funt in is GOM, grupus de ospitalidadi a marolla, non funt ospitalis poita est una cosa chi tenint in su sentidu, ma sceti poita si costumat a fai aici. S'associatzioni a difesa de sa vìtima de is grupus de ospitalidadi a marolla agiudat s'ospiti fortzau a ndi essiri de custu tunnel de ospitalidadi chi est prus de su tanti. Dona su cincu po milli cosa tua a s'associatzioni a difesa de sa vìtima de is grupus de ospitalidadi a marolla. Arregodadindi ca a su postu cosa insoru ddui iast a podi essi tui.